nii , tere , olen Ruudi . üritan teha siis teile väikse tutvustava video , kuidas teha endale tiimimees . käivitame profiili siis kõigepealt . Siis võtame Players Questsheet ja võtame Player Setupi . Player Setupist valime siit alt New . nii , nüüd paneme enda nime , mis nimega hakkame mängima . olgu siis , proovime , et ma olen Arks . Arks , panete OK . siis ilmub siia alla Arks , vajutate Arksi peale ja alt Edit . nii . nüüd siia , name on siin Arks , nationality on meil , rahvus on meil Eesti , Est , kirjutame siia . nii , vajutame OK , siis riidevärv on meie tiimil 21 . vajutame siis vasakpoolse graafiga peal või parempoolsega , ükskõik , mina vajutan vasakpoolsega . tuleb number 21 . nii . nüüd tuleb tiimi nimi , klõpsate siin peal . ja tiimi nimi on X-Factor . X . kriips . nii , okei . nii , ja ongi kõik . võtad siit alt back'i . niimoodi see , mis punane on , see on nagu aktiivne , valid select . ja lähemegi mängima . niimoodi , hopst  siin Eesti ost ja vaatame , mis meil siis siin toimub , kas on kõik õige . loodan , et olin abiks .